M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu, mulungu wachisanu ndi chimodzi 6 munyengo ya pachaka pa 21 February. Mulungu adalenga munthu komanso zolengedwa zina zonse ndi plani yake yabwinobwino, ndipo chimene amafuna Mulungu chonena kuti titsate kufuna kwake kuti chilengedwe chikhale monga mmene iyeyo adapangira. Koma chifukwa cha ufulu umene tidapatsidwa wosankha, anthu nthawi zambiri timasankha zolakwika. Timpemphe Mulungu atithandize kumapanga chisankho chabwino m'moyo mwathu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 11 ndime ya 1 mpaka ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Awine Harawa kuchokera ku Utatu Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera pa uthenga wabwino monga adalembera Marko Woyera mutu 8 ndime ya 34 mpaka mutu 9 ndime 1. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesisi. Poyambayamba anthu onse a pa dziko lapansi ankalankhula chilankhulo chimodzi. Ndipo mawu amene ankalankhulawo anali amodzi. Atasamukira chakumvuma, adakafika ku chigwa ku dziko la Sinara, kumene adakhazikika. Tsono adayamba kuwuzana kuti, Tiyeni tiwumbe njerwa ndi kuzitentha. Motero m'malo mwa miyala adatenga njerwa, namangira phula m'malo mwa matope. Ndipo adati, Tsopano tiyeni timange mzinda wathu, ndipo nsanja yake italike mpaka kukafika kumwamba. Tikatero tidzatchuka ndithu, ndipo sitidzamwazikanso pa dziko lapansi. Tsopano Chauta adatsika kudzaona mzindawo, pamodzi ndi nsanja imene anthu ankamanga. Ndipo adati, Tsopano anthu onsewa ndi amodzi, ndipo akulankhula chilankhulo chimodzi. Zinthu akuchitazi ndi chiyambi chabe cha zimene adzachite. Kenaka iwowa adzachita chilichonse chimene afuna. Tiyeni titsikire komweko, tikasokoneze chilankhulo chawo kuti asamvane. Motero Chauta adawamwaza anthuwo pa dziko lonse lapansi, ndipo iwowo adaleka kumanga mzindawo. Choncho mzinda umenewo adawutcha Babele, chifukwa choti kumeneko Chauta adasokoneza chilankhulo cha anthu onse. Ndipo kuchokera kumeneko adawamwaza anthuwo pa dziko lonse lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mariko Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adaitana khamu la anthu pamodzi ndi ophunzira aja kuti adze pafupi naye, ndipo adawauza kuti, Munthu wofuna kutsata Ine, adzikane mwini wakeyo, ndipo aseze mtanda wake nkumanditsata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake adzautaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine ndi uthenga wabwino adzawupulumutsa. Nanga ndiye kuti munthu wapindulanji atapata zonse zapansi pano, iyeyo nkutaya moyo wake? Munthu angalipire chiyani choti awombolere moyo wake? Tsono ngati munthu achita manyazi ndi ine ndiponso ndi mawu anga pamaso pa anthu ochimwa amakonowa amene ali osakhulupirika, ameneyo nanenso mwana wa munthune ndidzachita naye manyazi pamene ndidzabwera pamodzi ndi anjelo oyera ndili ndi ulemerero wa Atate anga. Yesu adawawuzanso kuti, ndithu ndikunenetsa kuti alipo ena pompano omwe sadzafa asanaone ufumu wa Mulungu utafika ndi mphamvu. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, moyo ndi chisankho. Tingathe kusankha kukhala moyo unowo moyanjana ndi Mulungu, tingathe kusankha kukhala moyo unowo mosemphana ndi Mulungu. Alipo anthu ambiri amene amafunitsitsa kuti amutsate Mulungu, koma pa nthawi yomweyo amafunanso kunena kuti amve zokoma zonse za dziko lapansi. Koma tidzionena kuti posankha chinacho umakhala kuti wasiya chinacho, ndipo posiya chinacho umakhala kuti wasankha chinacho. Ndi mmene zilili. Ambuye Yesu, Mateyu chapter 6, amatiwuza nena kuti chuma ndi Mulungu sizingayende limodzi. Ukasankha Mulungu, chuma chisiye. Ukasankha chuma, ndoti Mulunguso umamtaya. Koma tiyenera kumvetsetsa, aliponso ena amene amaganiza kuti kungokhala osauka nkokwanira kunena kuti basi upulumuke. Lero lino akutizonena kuti wofuna kutsata ine adziwale, adzikane mwini wake. Ndiye kuti pa zokoma zonse zimene zimapezeka pansi panopa, munthu chifukwa chofuna kutsatira Mulungu apange chisankho chonena kuti izizi izizi zingadye mtima wanga, ndizisiye, koma nditsate zimene Mulungu akufuna. Alipo anthu ena alibe chilichonse, ndosauka, koma sikuti maganizo awo ali kwa Mulungu ayi. Amakhala akulota nthawi zambiri za chuma, akukhala mchinyumba chabwino, akuyendetsa chigalimoto chopuma, ndiponso nthawi zonse akamakhala kusirira zinthu zapamwamba. Maganizo awo ali pachuma, ngakhale alibe iwo, sikuti mtima wawo uli kwa Mulungu ayi, uli pachuma cha dziko lapansi. Alipo anthu ena ochepa kwambiri onena kuti ali nazo zambiri, ali ndi chuma, ndi olemera, koma mtima wawo suli pakatundu amene ali naye. Mtima wawo adawika m'manja mwa Mulungu. Amadziwa kunena kuti chuma ndi Mulungu, Mulungu ali patsogolo, ndipo amadziwa kugwiritsa ntchito bwino chuma chimene ali nacho, kunena kuti dzina la Mulungu lipite patsogolo. Amenewo akudzikana pamoyo wapansi pano ndipo mtima wawo ampatsa Mulungu. Palitu funso limene tikufunsidwa lero lino kunena kuti kodi wapindulanji munthu atagonjetsa dziko lonse lapansi pano, atapeza chilichonse chimene akuchifuna moyo uno, wapindulanji? Chingampatse chimwemwe chenicheni? Ayi. Tikayika moyo wathu m'manja mwa Mulungu, tikakhulupirira Mulungu ndi kutsatira kufuna kwake, chimwemwe chathu chidzakhala chochuluka. Timpemphe Mulungu makamaka makono pamene anthu tikufuna chuma kwambiri, moyo wofewa kwambiri. Mulungu atitsogolere kuti mtima wathu usatayike, ukhale ndi iyeyo. Amen.